Азэпщ и къуэ Гъудэберд. Талъостэныпщым и зэман, Талъостэныпщ, Талъостэнхэ пщы, я пщыжу пщы уэлийуэ щыщыта зэман. Талъостэнхэ я зы пщы щауэ щӏалэ Тхыпцӏэхэ я нысащӏэ ехъуэпсат. ӏуэху ищӏа, нысащӏэ фӏэкӏа ӏуэху имыӏэжу ӏуэху ищӏри, зы махуэ гуэрым псы сефэнут жери куэбжэм къыӏухьащ, жеӏэ хъыбарым. Нысащӏэм хабзэм тету псы къыхущӏиха, къриубыдылӏэри къыжриӏа, Мыра си мурадыр, сынохъуэпса, сыногуэкӏуащ, жери. Нысащӏэри Игъэгулэза, ӏуэхум игъэгузэва, унагъуэ щискӏэ, лъэпкъ щахэскӏэ, дауэ сыхъун, жери, къехьэкӏ-нехьэкӏ имыӏэу и щхьэгъусэм жриӏэжа, Мыра пщым къызжиӏар, къысхуимурадыр мыращ, жери. Тхыпцӏэхэр зэхэтӏысхьэри унафэ ящӏа, зэгурыӏуэ хъунт, зэдэӏуэжа хъунт лъэпкъри, Хъыбарым уегупсысмэ, куэдым я щхьэфэм урегъэӏэбэ, зэш, зэлъэпкъ, зэунэкъуэщ, зэгурыӏуэу апхуэдэу пщы щауэ хагъэщӏэн жыхуэпӏэр а зэманым ӏуэхушхуэт. Мыхуэдэу щыхъуакӏэ, Пӏалъэ ет, жаӏа, иджыри къыплъыгъуэзэнущ, ар дауи увыӏэнукъым, пӏалъэ ети, абдей дэ депсэлъэн абы, жари. Нысащӏэм къылъыгъуазэ Талъостэныпщ гуэрри пӏалъэ ирита, мыхуэдэ щӏыпӏэм дей, жери. Тхыпцӏэхэр зэхэтӏысхьэри, абдей щежьа. Пщы щауэр къекӏуэлӏа, зэрыжиӏам тету, арати пщыр яукӏа ежьэри. А щӏалэр щыхагъащӏэм щыгъуэ Гъудэберд шууэ зекӏуэлӏт. Зекӏуэ и хабзэти, абдеж блэкӏ пэтрэ и нэр хуэза, имыщӏэххэу ирихьэлӏа ӏуэхум. Азэпщ и къуэ, умыхашэ! Жари къыжраӏа. Умыхашэ жиӏэмэ, укъэмытӏасхъэ, зыхэпха псор, плъэгъуа псор умыӏуэтэж жиӏэура. Къикӏри, уэркъ хашэркъым, адыгэлӏ хашэркъым, жери блэкӏа, имылъэгъуам хуэдэу, зыри къэмыхъуам хуэдэу. Ауэрэ хъыбарым къыщӏэупщӏэри, хэт сыт, дэнэ щызекӏуэрэ, дауэду хъуа, хэт блэкӏа, хэт зекӏуа? Азэпщ и къуэр мыуэдэ зэманым мис мыбыкӏэ блэкӏыжу тлъэгъуа, къуажэм къыдыхьэжу тлъэгъуа. Ауэдэ зэманым дэнэ ущыӏа, Гъудэберд? А зэман дыдэм ди къуэшыр хагъэщӏащ, жари Талъостэнхэ хагъэзыхьа Гъудэбердыр. Унафэр ткӏийт, пщы хэкӏуэдыкӏын жыхуэпӏэр апхуэдэу ӏуэху джэгутэкъыми, къыхуагъэгъунутэкъым, ягъэтыншынутэкъым, ягъэпсэунутэкъым. Е хэшэн хуейт, е яукӏын хуейти, къыхихар Кърым Тэтэрым сыкӏуэн, си щхьэр хэсхын мы мафӏэм, жери. Шыпхъуитӏ иӏэти, шыпхъуитӏыр гум иригъэтӏысхьэри, нэхъ пасэу иутӏыпща, ахэр къамылъагъуу, гъэпщкӏуауэ дигъэкӏын щхьэкӏэ, Урыху и банэ, жери, банэ зэщӏэкӏа бзаджэ иӏэти, сэшхуэкӏэ, джыдэкӏэ, джатэкӏэ зэрыхузэфӏэкӏкӏэрэ а банэм гъуэгу хурищӏыкӏа. Хэт ищӏэми, пыжь банэ пыпупщӏын жыхуэпӏэр ӏуэхугъуэшхуэщ, пхъэ быдэщ пыжь банэр. Мис апхуэдэ лӏыгъэ хэлъу, итӏани наӏуэ мыхъун хуэдэу, гур зыпхрикӏын гъуэгу. Уэрэдым жеӏэ, Урыху и банэм лъагъуэ хезгъэш, жери. Ар хузэфӏэкӏа Хъудэберд и шыпхъу цӏыкӏуитӏыр гъуэгу тригъэува. Езым ишкӏэ, и щхьэкӏэ къызэплъыжри, Сэ хамэщӏ сыщихьэкӏэ, мо си шыр хуэщӏауэ, мы ӏуэхум хуэщӏауэ щытамэ, нэхъыфӏт, жери зы ныбжьэгъу пэж иӏэт. Къэбанхэ я къуэуи абы дей кӏуа. Мыхуэдэу зекӏуэ сежьэнут, уи шыр къызэптамэ сфӏэфӏт, сомыгъэщӏэхъуамэ си гуапэт, жери. Ныбжьэгъу ягъэщӏэхъурэ? Гъуэгуфӏ Тхьэм къуит. Уи анэмэтщ мы си шыр, жери и шы пщӏэгъуалэр кърита и ныбжьэгъум. Игу и щхьэ зэтелъу Хъудэбердыр якӏэлъежьэжа, гъуэгу тригъэувам, гъуэгур тыншу якӏун щхьэкӏэ, задэ, бгы задэ. Сытхэм щхьэпримыдзу гур екӏуэкӏын щхьэкӏэ нэхъ шэрхъ цӏыкӏууи зы шэрхъ иригъэщӏащ, жеӏэ. Задэм щекӏуэкӏкӏэ шэрхъ цӏыкӏу щӏадзэу щыта пасэм. И щхьэмкӏэ хуэзэу шэрхъ цӏыкӏур щӏадзти, гур щхьэпримыдзу къанэт. ӏэмал екӏуу, ӏэмалыфӏу куэд къыдэгъуэгурыкӏуа адыгэм. Ди жагъуэ зэрыхъущи, мащӏэ-мащӏэурэ хъыбарыр кӏэщӏ тщӏым, уэрэдыр кӏэщӏ тщӏыурэ и нэхъ пэжыпӏэхэр мис апхуэдэурэ мэкӏуэд абы нэхъ. Нэхъ узыхуеинухэр уеблэмэ. Аращи, си шэрхъ цӏыкӏуищыр зэсхуэзэесщ, жери жеӏэ уэрэдми кӏэуэду. Адэкӏи мыпхуэдэу жеӏэ, Кърым хьэблэжьырти, Кърым хьэблэжь хьэблэшхуэт, дыщэ фалъэшхуэмкӏэ сэ сыкъыщофэ, жери. Кърымым здэкӏуам хъаным дей еблагъэри, занщӏэуи дагъэхьакъым, занщӏэуи ирагъэблэгъакъым. Ежьэ къоджэнущ жари, ежьэу щытурэ зы дэшхуей жыг дэт пщӏантӏэм дей. Хэт ищӏэрэ мыбы куэдрэ сызригъэжьэнкӏэ хъун е куэдрэ сыкъигъэкӏуэнкӏэрэ хъунщ, жиӏа. И къамэ кърихри, зэхэупщӏэгъуэ дэшхуей жыгым иритри къыдэкӏыжа. Жэщ хъуху ежьэри икӏи хъанри къеджакъым. Етӏуанэ махуэм къэкӏуа Гъудэбердыр аргуэру. Аргуэру къыщемыджэм зы дыркъуэ а жыгым трилъхьэри аргуэру къыдэкӏыжа. Ещанэ махуэм къэкӏуа, еплӏанэ махуэм къэкӏуа, ауэдурэ тхьэмахуэ къэкӏуа. Дэшхуей жыгыр къэджэла икӏэм-икӏэжым. Итӏанэ хъаным гу лъита, Си пщӏантӏэм дэт дэшхуей жыгыр къэзгъэуар хэт, пызупщӏар хэт? жери. Мыбы куэд щӏауэ къокӏуэ, зи гугъу пхуэтщӏа адыгэращ, жаӏа. Нтӏэ къевджэт ар, жери, къригъэджа, щӏыхьэри хуэза. Псори содэ, ауэ лажьэ зимыӏэу щыт дэшхуей жыгыр хьэ пыбупщӏа, жиӏа. Тхьэр зыщӏэн сэ сыхуейуэ а жыгыр пызмыупщӏа, ауэ мыбы сыкъызэригъакӏуэ махуэ бжыгъэр сыбжыкӏ жысӏэурэ, зэ уэгъуэ теслъхьэурэ сыдэкӏыжурэ жыгым хуэмышэчыжу къэуащ, жиӏа. И ӏущагъыр, и лӏыгъэ хэлъыр игъэщӏэгъуа. Усыт, ухэт, хьэ узэхэзекӏуэ, и ӏуэху зыӏутыр жриӏа. Сыт пхузэфӏэкӏрэ? Щӏалэ схуэгъэсэнущ, жиӏа, шууейуэ, зауэлӏу, пщӏэрэ, ӏэдэбу, лӏы зэпӏэзэрыту, хабзэм тету. А зэманым адыгэ фащэр къекӏурт, хабзэри къекӏурт дэтхэнэми, ноби къекӏуу къыщытщ. И гуапэ хъуа хъунщ. Тфӏэфӏт, лажьэ, жери зэгурыӏуэри Гъудэбердыр абы къыщына. Ауэрэ екӏуэкӏыурэ Гъудэберд фӏэкӏа Кърым Тэтэрым жамыӏэжу хъуа. Гъудэберд жиӏат, Гъудэберд ищӏат, Гъудэберд кӏуэмэ, Гъудэберд къэкӏуэжмэ жаӏэу е Гъудэберд къытхыхьэмэ жаӏэу Гъудэберд фӏэкӏа жамыӏэ хъуа. Ар езы щӏыпӏэм щыпсэухэм яфӏэфӏ хъуакъым, тӏэкӏу бжьыпэр зыӏыгъхэм. Мыр хъунукъым, жаӏэ мы адыгэм ди мыхьэнэр ириудыха мыбы ди ӏуэхур мыпхуэдэу хъунукъым. Мыр укӏыпӏэ ишауэ укӏын хуейуэра, мыбы нэгъуэщӏ ӏэмал иӏэжкъым, жари. Гъудэберд зиӏысыр фӏыуэ ящӏэти, итӏанэми зы нэхъыжь яӏэт хъунти, ечэнджэща лӏыжьым. Мыра ди мурадыр, дауэ дукӏа хъуну мы адыгэр, жари. Гъудэберд лӏыфӏщ, жаӏэ, губзыгъэщ, нэмыс зыхэлъ цӏыхущ. Итӏани фэркӏэ укӏа хъунукъым. Къарукӏи фыпэлъэщынкъым, абы нэхърэ фэри зыхэвмыгъэкӏуадэ. Хьэщӏэкӏэ феджэ, жиӏа абы дяпэкӏэ. Гъудэберд жывмыӏэу хьэщӏэкӏэ феджэ. Ар лӏы ӏущщ, абы къыгурыӏуэнут ар езым жери. О, Гъудэберд къытхуеблагъэ жызыӏэу щытахэм, къакӏуэ хьэщӏэ къеблагъэ, къыдыхьэ хьэщӏэ, дауэ ущыт хьэщӏэ, жаӏэу хьэщӏэкӏэ къеджэ зэрыхъуу, мо лӏы ӏущым гу лъита. Уей, сэ сишх мыбы щымыӏэж, хьэщӏэкӏэ къыщызэджэкӏэ, Дяпэкӏэ сэ мыбы сыкъыщыӏэныр къэзухауэ къыщӏэкӏын, си ежьэжыгъуэри къэсам, жери, и гур къызыщӏищӏэжри и шыпхъур къригъэжьэжа. Кърым тэтэрым хабзэ яӏэкӏэ, гуфӏэгъуэшхуэ хъумэ, е шыгъажэ зэпеуэ хъумэ, сыт хуэдэ ӏуэхугъуэшхуэр яӏэтмэ, батырыбжьэр дыщэ фалъэшхуэкӏэ яту, налкъут-налмэскӏэ къэщӏэрэщӏауэ фалъэкӏэ яту я хабзэти, ауэдэ гуфӏэгъуэ здекӏуэкӏым Гъудэбердыр екӏуэлӏа. И шыпхъухэр махуэ зытӏу ипэкӏэ къригъажьэри, а гуфӏэгъуэм зыхуигъазэри, и шыр къыщигъэджэгуа, къыщигъэфа, зыкъыщигъэлъэгъуа, къытекӏуэни зыри къыхэкӏакъым. Ауэ щыхъум, батырыбжьэ къыхуэфащэти, Я хабзэм тету налкъут-налмэс фалъэмкӏэ кърамыту фалъэ, пхъэ фалъэ къызэрыгуэкӏкӏэ батырыбжьэр къыхуашия. Къытхуефэ, хьэщӏэ, батырыбжьэр хуэфащэщ, жари. Мыр сыт? Иджыри къэсхункӏэ къывдэгъуэгурыкӏуа хабзэ дахэр сэ сыдехьэ щыфкъутэрэ? Фи налкъут-налмэскӏэ къэщӏэрэщӏа дыщэ фалъэмкӏэ фӏэкӏа батырыбжьэ къыфӏысхынукъым, жери. Къефт, къыщӏэфх, батырыбжьэр къефт дыщэ фалъэмкӏэ, жари дыщэ фалъэр ӏэрыхьэри, мыпхуэдэуи къыжиӏа. Итыр изоф, и фэр нызохь, фхузэфӏэкӏмэ, сывмыгъэхь, жери игъэщӏейри, фалъэм итыр ирифащ, шым елъэдэкъауэри фалъэр кърихьэжьэри къежьэжа. Хъыбарым зэрыжиӏэмкӏэ, а зэманым Кърым Тэтэрым итакъым адыгэш пщӏэгъуалэ щолэхъушыр къыщӏыхьэн. Цӏыху къыщӏэмыхьу ауэдэу фалъэри къафӏихьри къэкӏуэжа. Къэбанхэ я къуэ и ныбжьэгъум дей и шыр хуишэжа, зыкъримыгъащӏэу бом щӏипхэжри, къалътмакъ илъу шым и пщэм дыщэ фалъэ абы кърихар тыгъэ хуищӏу шым и пщэм пищӏэри, ар кӏэрищӏэри къыщӏэкӏыжа шыбом. Мыгувэу шыр щыща ӏус зэлъ хъунтэкъыми, Къэбанхэ я къуэр щылъэта дунейм тетыжмэ, си шым и щыщ макъ си шыр къишэжа Гъудэберд, жери. Шыбом щӏыхьэри, щӏэт и пщӏэгъуалэр, зридзыхри и лъащхьэм еӏуса, дэӏэбейри и бгым еӏуса. Шы щӏыби игъэкӏуэдатэкъым, шы лъащхьи къыдигъэкӏатэкъым. Фащэр зыщӏэм, шым и пӏалъэр зыщӏэр екӏуу тесщ, псэущхьэми и щхьэми пщӏэ хуищӏыжуи апхуэдэу къыщӏэкӏат Гъудэберди. Тхьэр арэзы къыхухъу, къурмэн сыхухъу, упсэууэ си шыжьыр къысхуэзышэжам, жери и шым и пщэм деж зыщришэкӏым щыгъуэ фалъэм жыхэуа. Фалъэр къэлътмакъым кърихри, апхуэдизкӏэ гъэщӏэрэщӏа къэлътмакъыр мазэ нэхум пэлыдри, шыбор къигъэунэхуат, жеӏэ. Къэбанхэ я къуэм къыгурыӏуа Гъудэберд ӏэнэщӏу къызэрыхуэмыкӏуэжар. Ауэрэ Тхыпцӏэхэ дей кӏуа Гъудэберд я хьэщӏэщым щӏэтӏысхьэри, Къытхуеблагъэ, Гъудэберд, сытым укъихьыжа, фӏэхъусыж? Сыфӏэхъусыжащ. Хамэщӏым сэ сишх щыӏэжтэкъым, щысщӏэн щыӏэжтэкъыми, си хэку сыкъэкӏуэжа. Иджы фызэрегуакӏуэ, фызэрыхуейуэ фщӏы, сэ мыбы сыкъызэрыдыхьэжар Талъостэнхэ къащӏэу щытмэ, сагъэтыншынукъым. Мыхуэдиз илъэс бжыгъэр сэ къыщӏесхьэкӏар хамэщӏым ситу. Бзэгу зэрызмыхьа къудейра? Фэ фщӏар фэ фощӏэж, фыхуейм дапхуэдэуи зыхуэвгъэхъуж, абы адэкӏэ сэ си хэку сыбгынэнукъым, жери. Дэгъуэщ, дызэхыхьэнщ, унафэ тщӏынӏэ, жари щӏэкӏыж Тхыпцӏэхи. Сыт тщӏэнур? Мыргуэрым жиӏэр мыра? Талъостэнхэ дагъэтыншыну, дагъэпсэуну. Мыри дывгъэукӏ, мыри укӏын хуей. Ахъумэ дэ мыбы псэупӏэ диӏэжым, нэгъуэщӏ хэкӏыпӏэ дэ тлъагъукъым, жари яукӏынур щытраухуэм, Тхыпцӏэхэ я фызыжь и гум техуакъым. Апхуэдиз зи фэм икӏа Гъудэберд, итӏани псэууэ къэкӏуэжыфауэ, апхуэдиз нэмыс зыхэлъ, хабзэ зыхэлъ, лӏыгъэ зыхэлъыр, дауэ мыбы хьэ укӏыкӏэу яукӏыу си гум техуэн, жери, цӏыкӏуэкӏ къищтэри, мо цӏыкӏуэкӏыр игъэкӏэрахъуэ хуэдэурэ хьэщӏэщ щхьэгъубжэм ӏуохьэри Гъудэбердым ириӏуэкӏа. Азэпщ и къуэ, Тхыпцӏэхэ уи лӏыукӏыр зыхашэ, уэ сытым ущыгугъыу хьэщӏэщ нэщӏыжьым ущӏэс, жери. Ахьа, уэ сэ си гугъэм щыщымыӏэ мыр, жери хьэщӏэщым къыщӏэкӏыжри, занщӏэу Талъостэнхэ кӏуэри я хьэщӏэщым щӏэзыхьа. Хьэщӏэщым щӏэхь щӏэсу, мыр дауэ? Ди къуэш букӏауэ ди хьэщӏэщым ущӏэсу, жари, я джатэ къыщыхурахым Гъудэбердым жиӏа. Фи къуэши сукӏакъым, жиӏа, филъ ӏуэху лъэпкъи скӏэрылъкъым, ауэ ныджэбэ мы къуажэм зы лъэпкъ дэкӏуэдыкӏынущи, а лъэпкъращ, жиӏа, фэ фи къуэшыр зукӏар, абыкӏэ фэ къывгурыӏуэн а зэрыщытыр. Аткӏэ сэ лажьэ симыӏэу мыпхуэдиз илъэс бжыгъэр хамэщӏым щысхьа, Си щхьэ хуитщ, си ӏуэху зесхуэжыну, жери, я хьэщӏэщым къыщӏэкӏыжри, Гъудэберд и унэм къэкӏуэжа. Хъыбарым зэрыжиӏэмкӏэ, Гъудэберд адыгэ уэркъ куэд жьы дыдэ хъуху псэууэ нэсу щытакъым, Гъудэберд и насыпым къихьу жьы дыдэ хъуху псэужауэ жаӏэ. А жэщым тхыпцӏэхьэ дэкӏуэдыкӏа къуажэм. Зы пщыхьэщхьэ гуэр хьэгъуэлӏыгъуэ Зеикъуэ дыщыӏэу дызэрыцӏыху сыт мы унэцӏэ сытым нэсри, мэз Мэзкӏуащэ жери зы унэцӏэ зэхэсха, зэи зэхэдмыхауэ дызыщӏэупщӏэри, Мэзщӏэкӏуащэу щыта, Мэздэкӏуащэу щыта, Мэзкӏуащэ хъуа иджы, а хуэмурэ зэрихъуэкӏрэ я унэцӏэм. Зы щӏалэ яхэст историе фӏыуэ и лъэпкъым и къекӏуэкӏыкӏэр фӏыуэ ищӏэуи. Тхыпцӏэхьэ дащыщу щытащ, я дрейуэ тхыпцӏэщ я лъэпкъкӏэ. Мис мыхуэдэу хъуауэ щыта иджысту ди псэупӏэ Джылахъстэней, Терский район, уэлэхьи дабгъэдэсам, иджыри къэс къогъуэгурыкӏуэ лъэпкъыр Тхьэм игъэузыншэ, дауэдэу хъуамикӏ, зы пщ дей икӏыу адрей пщым дей кӏуам ӏэмал хуамыгъуэтыжу мис апхуэдэу псэууэ ари къафӏэна. Ар Зы теплъэгъуэщи, хъарзынэщ иджы уэрэдым федаӏуэ ди гуапэу жетӏэн. Хьэйрай, Къэнжал и шащхьэр къэрэуей. Рэуэугъэуэй сэрмахуэ, уэрэ махуэмэ мэгъуагъуэр. Емыкӏу зыкъэфщӏынкъым, тӏэкӏу лъахъшэу къыщӏэдзауэ. Хьэйрай, Къэнжал и шащхьэр къэрэуей. Рэуэугъэуэй сэрмахуэ, уэрэ махуэмэ мэгъуагъуэр. Хьэйрай, мы бажэкӏыщыр тирэуей. Рэуэугъэуэй сэрмахуэ, уэрэ махуэмэ мэбыбжей. Хьэйрай, Дариихум и быдэри рэуей. Рэуэугъэуэй сэрмахуэ, уэрэ махуэмэ зи джанэ. Хьэйрай, Урыху и банэри рэуей. Рэуэугъэуэй сэрмахуэ, уэрэ махуэмэ зи гъуэгу жей. Хьэйрай, Урыху и банэми рэуей. Рэуэугъэуэй сэрмахуэ, уэрэ махуэмэ лъагъуэ хезгъэшмэ. Хьэйрай, сымыхэшэн щхьэкӏэрэ рэуей. сымыукӏыурэ рэуэ ией. Рэуэ-уэй сэрмахуэ, уэрэ махуэмэ пщыукӏ къысфӏащӏэ. Айрай, пщыр зыукӏыгъэми рэуэ ией. Рэуэ-уэй сэрмахуэ, уэрэ махуэмэ си нэр хуэмысэ. Айрай, си нэр хуэмысэ щхьэкӏэрэ рэуэ ией. Рэуэ-уэй сэрмахуэ, уэрэ махуэмэ си ӏэр хуэхейкъэ. Айрай, Кърым хьэблэжьыр ди рэуэ ией. Рэуэ-уэй сэрмахуэ, уэрэ махуэм хьэблэжь хьэблэшхуэр. Айрай, дыщэ фалъэшхуэмкӏэрэ рэуэ ией. Рэуэ-уэй сэрмахуэ, уэрэ махуэм сэ сыныщофэ. Айрай, итризофри рэуэ ией. Рэуэ-уэй сэрмахуэ, уэрэ махуэм и фэр нызохьыр. Айрай, и фэр нэзыхьри рэуэ ией. Рэуэ-уэй сэрмахуэ, уэр Къэбанхэ я пщӏэгъуалэжьыр ди. Айрай, дыщэ фалъэшхуэри рэуэ ией. Рэуэ-уэй сэрмахуэ, уэр Къэбанхэ сэ нэхузохьыр.